Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik mal weer LS 17 op de Porta Westfalica. 3.1, glööv ik, weet gor nich mehr. Ja, ik hebb al lange nich mehr speelt. Un in'n Moment bün ik hier in de Röven. So, ik hebb jetzt mal nich mit Courseplay arbeidt, sonnern mit Follow Me. De laat ik as Affohrer tegenher fohren. Dat geiht wunnerbor, hebb ik faststellt. Ik bün dor begeistert von. Dat brummt man so. Köönt ji vörher mal sehn, also, wo wunnerbor de mitfohren deit. So, GPS weer anmaken. Genau. Also, dat geiht wunnerbor. Vör allen Dingen, Follow Me is flexibler. De höllt sik nich stuur an de Geschwindigkeit, de passt sik an, ne? Also, un dor ik dat sowieso nich in't Lager affohren kunn, sonnern dat annerswietig afladen do, so klappt dat wunnerbor. Ja, wenn ji jo fraagt, worüm ik lange kene Videos maakt hebb, ik hebb eenfach kene Lust dorto hatt. Un in'n Moment hebb ik weer Lust. Un dor hebb ik jetzt vandaag seggt, kannst sowieso nix utfreten. Un denn teken wi mal en beten op. Slegelt hebb ik dat ja in Vörrut al. Un ja, ne? Hebb ik seggt, tekenst mal so 'ne Staffel op, op poor Dele. Hebb den ganzen Namiddag Tiet. Hier seht ji, wo fein de mitfohren deit, also dor maakt richtig Spaaß. Hier laat ik de 4,50 Meter tegenher fohren. Un dat geiht wunnerbor. Oh, ik mutt tanken. Ik hebb keen Sprit mehr. Ja, ungefähr 3 Stunnen bün ik dorbi, glööv ik. Weet ik gor nich mehr. Ik meen woll, dat ik ungefähr 3 Stunnen. Dat Lager is vull mit 500.000. Ik hebb nich allens inkregen. Ik hebb jetzt al twee Hänger, hebb ik al annerwietig in't Bild fohren. Ik mutt noch mal sehn, of ik mi noch so'n Zusatzlager installeren kann. Aver de Röven, de ik in't Lager hebb, de will ik för Swienefoder verwenden. Un de hier op de Weide dor ofladen hebb, de kamen na de Zuckerfabrik. So, mal kieken. Ach nee, ik nehm ganz, ik fohr eenfach in'n Kreis. Schietegal. Eenfach hier weer. Ja, ik glööv, ik mutt foort doch es, mutt mi doch foort de Sprit besorgen hier. Ik hebb aver echt nix. Ik glööv nich, dat ik dat noch schaff. Ja, wenn dat so löppt, geiht dat zügig. Dor bruukt man gor keen groten. Ik wull mi eerst so'n groten Roder lehnen, ne, aver nee, dat heff ik doch nich daan. Dat is hier, de deit dat doch. Un dat maakt mehr Spaaß as mit den groten, finn ik. Ik heff zwar en bietje tüdeln müsst. Ik muss eerst noch weer nakieken, wo Fellow mi de Tastaturbelegung, ik harr ehrlich geseggt nich wusst. So Afstand un so, dat heff ik woll immer wusst. Aver wenn man dor achterher fohrt, so tegen, ja, dat maak ik jetzt dat eerste Mal. Den Typen dor, den mutt ik ok noch mal ofscheten. Dat lett en bietje blööd versett, aver he nimmt genau veer Riegen mit. Twee in de Spoor un twee dortegen. Un direkt noch weer verkopen de Röven wull ik nich. Ik heff een ganzet Lager verköfft. Dor heff ik mi en tweten Hänger för haalt. Jetzt heff ik twee von disse groten. Un ja, hier mutt ik ja sowieso sülvst affohren un denn is Hänger Nummer 2 al 400. Nee. Oh, versess is al, dat dauert. Ach ja, un Swien heff ik jetzt weer nächste. Ik heff seggt, köfft ji blots negen, de sünd so sülvst vermehrt. Heff ik de Keih ok ja maakt. Keih harr ik mi, glööv ik, ok 10 haalt. Un de sünd jetzt mittlerwiel bi 88 Stück heff ik jetzt. Also, dat lohnt sik also. Ach ja, un ik heff mi en tweten Hoff toleggt. Allerdings nich in LS, sondern in Cattle and Crops heff ik mi jetzt över Steam runnerlaadt. Un ik glööv, in'n Moment sünd de woll so wiet, dat man dat spölen kann. Un denn will ik doch mal sehn, wat de so maakt. Dat heff ik mi mit de Begründung haalt, de seggen ja to, dat man also nich för irgendwelke Saken, so as dat bi LS ja woll is, muss man woll för enige Saken tweemal betahlen. Dat is ja bi LS immer dat Problem, ne? Denn brengen de wat Nee'es rut un in de nächsten musst 15 Euro betahlen un in de nächsten Version is dat denn mit Enn. Un ik bün ja mal gespannt, wo de Jungs ut Bremen dat henkregen hebbt. Ik heff de letzten Daag mien Lenkrad eerstmal instellt un so. Dor heff ik so'n bietjen Probleme hatt, aver dat is nu ok klärt. Un wenn ik denn hier fertig bün mit Opteken, teken ik noch en bietjen Cattle and Crops op Plattdüütsch, nich op Hoochdüütsch. Op Hoochdüütsch teken ik denn noch 'ne Bärenjagd op, The Hunter, un Abduction mutt ik noch en bietjen spölen. Nee. Also Un dat geiht wunnerbor. Un wenn de torüggfallt, denn gifft de Gas un denn is he weer vörn. Un wenn de Gas nich foorts gifft, de hett ja, denn mutt ik woll, ja, doch, goot, Gas. Weet ik jetzt nich. Wat ik hier in'n Moment för 'n Problem heff, ik heff de Fuchtverstörung drin un ik weet nich, wo ik de opschalten kann. Dor mutt ik mi ok noch mal schlau maken. Ik dach immer, dat weer ünner Optionen drin, aver dor heff ik woll nich funnen. Oder ik heff de weer överwegkeken, dat kann ok ween. So, woveel hett de? 89 %? 89 %. So. Oh, dat is to wiet vör. Aver dat maakt nix. Dor fohrt de man so weg wieder. Dat maak ik bi Getreidedöschen ok. Ik heff ja alle Feller riep, ne? Ik heff in'n Moment so veel to doon, ik kann dor gor nich gegen. Oh, he is vull. So. So, denn will ik jo woll noch even wiesen, wo ik dat all henkippt heff. So. Oh, hier, Fro Snu hett fohren. So. Ah, dat mutt ganz fein rieken, dat ganz fein Gewicht op. So. Ja, ik krieg ja noch 'ne Praktikantin ut de USA, de hett dor irgendwo kündigt. Ik glööv, hier, Hoprix heet de. De mutt woll dat Land verlaten. De hett Asyl beandraagt. So. Ja, Summer. Dat sünd de, wenn ik de in de Zuckerfabrik verarbeitet heff, ne, denn heff ik genoog verarbeitet. Un de verdeel ik denn foort dorhen, wo ik dat Zuckerbrot, de Backeree. Mutt ik dat Wark ja woll, ne? So, un oh. Nich so wiet, nich so wiet. Plus. Nee, noch nich rut, ik doch, ach. Ik weer torügg. Will dat nich all so wiet versneit hebben. Ah. Wunner mit dat Wark, ey. So. Ja, denn, de geiht ja ok wie Rietz op, ne? Bloots in Ünnerholt is de düer. Wenn de 50 Stünnen lopen hett, denn muss ik letztens 29.000 för Reparatur betahlen. Dor heff ik al seggt, denn kann ik weer den Groten weer köpen. De ik domals hier fohren heff, weet ji noch. So. Dor sünd wi weer. De Fischer, dat weer allens vull Röven hier. Oh. Oh nee, dat is to dicht. So. Hier. Führer un denn 4,5 links. Dat funktioneert super. Ups. Oh, los geiht. Ja, leve Lüüd, un wenn ji weten wüllt, wo 't wieder geiht, denn würr ik seggen, kiekt jo bitte den nächsten Deel an. Aver denn meld ik mi weer, wenn ik hier de Röven hier weg heff. So, ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.